'cause I'm an albatross. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. I'm good, se avleti, se shpejti, t'haroj si t'boj frer për veti. Mas leti ishkon mi dhonë forma, para se me pas diçka ma shumë na. Apo t'kujtona t'kom shka këtu dhvilje ton këtë kona. S'kom shka shpjegona veç po siguro. Weakness comes and goes. Voltei. Seus vermes agora minha raiva está em. Diz aí, Verdita. Ah, é de mais de 8 mil! Mas não vou matar você, só vim em busca de um. Suco de maracujá! E também dizer que se esse vídeo pegar 20 likes, ele traz a parte 2.